wrth fy modd pan fyddwch chi'n rannu. Chi mor garedig, restrau o ffrindiau, cyfeiriadau cartref, enw dy gi neu dy gath. Dwi'n cymryd y cyfan. Yn y pen draw, bydd gen I ddarlun llawn ohonoch. Allai hyd yn oed droi mewn I chi. Dyma Diane. Prynes I ei henw ei rif ffôn sbel fach yn ôl. Data breach. Maen nhw mor handi. Nawr, fi jyst angen denu sylw. O, mae un dda. Dwi ddim yn rannu llawer, ond mae ei hunig ferch an. Ac mae hi wrth ei bodd yn dangos ei ffotos teithio. Beth am drio hyn? Helo, mam. Mae ffôn fi di gael ei ddwyn. Textio fi ar y rif yma. O na, ti'n iawn? Ble wyt ti? Sus. Gret, dwi wedi dal hi. Dal yn Thailand. Maen nhw wedi dwyn ein harian a'n cardiau banc hefyd. Rydyn ni'n siarad am heddlu nawr. Wyt ti angen I mi anfon arian atat? O, dyle fe ddim fod mor hawdd â hyn. Wy'n aros am bobl sydd ddim yn pwyllo, gwirio, diogelu. Wyt ti'n un ohonynt?